Ako gali si Kap Judy Dimyada, punong barangay ka Barangay Sapa. Maria Leia Nueva España, Barangay Kagawad, Chairman sa Appropriation. Ang mayad nga epekto sa pag-umpisa ka pagkuan ka shoreline, halimbawa, may maabot nga mga typhoon, ga-protect man sanda sa pumuluyo, safety first, no? Maka-secure sanda. Sa akun paglantaw, kay kon magdaragkul ang balud kag mag-high tide, indi run kami maka-ano nga ma-evacuate pa. Ang makabenepisyo kadya, mga vendors. Pumuluyo sa Binit Baybay nga naka-protect sanda sa anda nga pangabuhi. Kag kon may ano, may kalamidad nga maabot, ma-safety sanda tanan. Siyempre, mga construction worker. Oh, may dyan. May dyan, may factor. Siguro kay ti nakita andang progreso mo. Ang dagat nagtaas. Ti daw na iba tana nga pumuluyo, gusto man nanda nga maproteksyonan ang amun nga ano nga mga pumuluyo nga rapit sa baybay. Nakaepekto gid pa sa ana nga ginakuan nga mga project, sample, seawall, kag sa mga assistance. Kay duro ang mga benepisyo na gintatag na sa amon barangay. As I will be representing again the municipality of Miag-ao, dyan ra sa atun sinumpaan nga to protect the life and the welfare of the people. For your trust, confidence, cooperation, and support and love, ginapasalamatan ko gid kamo tanan-tanan. Mayor Richard Garin will not fail you. As I have told you, show me your faith, and I will also show you my work.